diwar kaham to no te haino hai lamsok chini YouTube channel lo tin ni gangka ang tabo makai khai chanai thaplok makai te rong no phunung na ang bahai ki khai te haino sajong tona sela wonganga ba makai kon khai sa siwani hinai nai tongo nai tongni no rok sakan video no ang no phunung nai ang theplo khelo paikha tabo khingkang ka amo sijok sinai amo so kom dori kha tang hingga mo sijok sai niya ambai tu se theplo bo kom thai sa singai ba amo so bo kom dori kha ebar mo so kom phara mo so kasa gang ka yogo no so holui dikha ri sungki jari kha tapung kang mo saboloi sa sinai Malaysia kono le tole ase sapul pai be kha tabo hingkangkai chasinai yok sungnai markai angora chini ki cha bara ri ya tang hingeng komo thaiplok gede bela baksa angkai to chini sapulen chawo adi kotha Mahana sawa sawa Timan marga Tuksa Emang nang sarai la Jese mang chak sanai ta Yoman marga Tabo gangga ang sini kum bari tongbayo na hatukai amon phunok nai tongni rok sari salte rok ngai kon satung ke tongko ano phunok nai bari tong nai thokai amon ka khol nai bai ni Bisa balik tongo, amo joto no baba kai mani, baksa thui thang bai ka, amo rong kai thui thang bai ka, amo hangi tam khum siru, ang mong maya, ang geri nai bai ka. Omong gak sini kalau tak jatuh mau mui thok ya kai masih saya bono handle mas mai mas seru fata thani ke mono antu tarak sana hari ini sih kak Teo kaham video mana bagai subscribe te bell icon na shin tondi te like te share khai bidi no to no hambai